Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi wahidil ahad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammad. Amma ba'd. Pertama sekali yang kami muliakan kepada guru kami, Abiya Habibi, serta keluarga, terima kasih Abuya, serta gurée-gurée nyang laén, Teungku Abdul Aziz, gurée geutanyoe Teungku Yusuf Kardawi, gurée-gurée ulôn Teungku Tarmizi, gurée-gurée ulôn nyang laén, Abi di Lampaseh, Walid, Abadi, nyang hana mungken lôn sebut nama satu persatu, nyoe kata-kata takdim penghormatan ulôn tuan. Pakon kata-kata penghormatan payah tabri keu gurée teuphon? Karena nyang bri iéleumé keu geutanyoe adalah gurée. Abon Taleb juga gurée geutanyoe. Seandainya hana gurée, mungkin hana geutanyoe uroe nyoe. Jadi kata-kata yang pertama yang sangat layak tanyoe bri penghormatan hana dua selain gurée. Bahkan geupeugah, na lhée boh macam nyang takalon-kalon mantong amphon desya. Nyang pertama, takalon wajah gurée. Takalon mantong wajah gurée nyan ka amphon desya. Gohlom tapeumangat até gurée, tapi takalon wajah ka amphon desya. Nyang keudua, takalon wajah mak dan wajah ayah geutanyoe. Takalon wajah mak teuh, takalon wajah ayah teuh, teuka iseue. Dumnoe ka rayeuk geutanyoe meunan fit bak geudidik geutanyoe, ka amphon desya. Nyang keulhée Al-Qur'an. Al-Qur'an gohlom tabaca, gohlom tamat, laén pahala mat, laén pahala baca, laén pahala amal, takalon-kalon mantong ka amphon desya. Makanya kata-kata takdim pertama ulôn tuan kepada gurée-gurée ulôn ban bandum nyang na bak teumpat nyang mulia nyoe. Selanjutnya, kata-kata takdim penghormatan ulôn tuan kepada Panglima KPA Kota Raja serta jajaran, Pak Kapolres serta jajaran, Pak Dandim serta jajaran, Pak Danramil, Pak Kapolsek, Pak Camat, serta Forkopimda yang lainnya yang saya muliakan. Meunan cit sangat istimewa kepada ketua panitia nyang ka reuôh reuah, apah susah payah neupeugét acara nyang lagée nyoe rupa, sehingga Allah bri beureukat jadeh acara bak uroe nyoe sesuai lagée disampaikan lé gurée nyoe Teungku Abdul Aziz. Nyoe sangat berperan Cik Baka dan Cik Ki, terima kasih Cik Baka. Dan juga kepada ureuëng-ureuëng nyang laén deungon na sumbangan Cik Baka, Cik Ki, dan jroh lagée nyan. Meunyoe geutanyoe nyang na harta, sumbang harta. Meunyoe geutanyoe na teunaga, sumbang teunaga. Meunyoe tanyoe na pikeran, sumbang pikeran. Nyang penting bak mulod nyoe beurôh tanyoe. Beurôh tanyoe, beurôh tanyoe, walaupun beuôk teunaga tanyoe, walaupun ék tabeuet saboh sibak boh peulinceueng, beurôh tanyoe. Ya, Allah geumaklum. Ya, karena na terjadi masa Nabi Sulaiman. Ya, ijak gajah isumbang kubeue, ijak kubeue isumbang leumo, ijak leumo isumbang kaméng, ijak kaméng isumbang manok. Ijak manok isumbang cicém, ijak cicém isumbang daruet, ijak daruet isumbang sidom. Watée dikalon lé gajah, daruet isumbang sidom, ikhém. Lucu, sidom isumbang ilong kubeue. Ka wajar lah gajah sumbang kubeue. Hai kan tapeugah keu Cik Baka gajah. Cik Baka peue meusaboh leumo nyan. Nyan geudeungoe gah mantong mulod rata dayah. Kon ngon piber, ngon moto geumé eungkot. Nyoe sama-sama dan kon tajak pujoe, tapi hana payah peuék ureuëng Cik Baka. Ya meunan, fakta. Moga-moga, insya Allah, singoh akan luar biasa, geutamah-tamah lé Allah. Dan mungkin Cik Baka teukeudi adak geubi gasien lé Allah, tameulakée bék gasien, Han meunyeusal geuh kareuna ka geureumpok seudeukah. Nyang ladôm cukôp le ureuëng-ureuëng kaya watée gasien barô mo. Ya Allah, watée kaya lôn, ya Allah, saboh sak breueh hana lôn teumé jok keu ureuëng gasien, nyoe ka gasien lôn, ya Allah. Kôb seudeh. Keutika geubri keuseumpatan lé Allah hana tameuseudeukah, watée gasien barô rhot ié mata. Maka jih teungoh, "Ightanim khamsa qabla khamsin." Jagalah nyang lima sebelum datang nyang lima. Jaga masa kayamu sebelum datang masa miskinmu, jaga masa sempatmu sebelum datang masa sempitmu. Jadi bacut, mungkin nyan, terima kasih kepada donatur-donatur bandum diberi Allah seumantong nyang peuruh droe dalam acara nyoe, ya Allah, beuroh sumbang harta, beuroh sumbang teunaga, beuroh sumbang pikiran, diberi Allah ban bandum beuasoe syurga. Amin ya rabbal alamin. Ulôn dong siat Syekh sagai, karena neupeugah mewakili pemerintah, seubeutôi jih hana mewakili jih cit, cuman barô lôn sampaikan bak Mualem, hai tapeugah mewakili ka jeuet cit, Teungku Yusuf Kardawi, sabab kana SK pemerintah. Jadi, neujak siat Abon, lôn balek bak kakak Bunda Salma Meulinggai, han mungkin han neuwoe Mualem karena ka treb neuhan nyan, serta bak abang Toke Su'um Meulinggai di Langsa. Jadi, dari lôn mungkin hana panyang, tameulakée bak Allah, lagée sesuai doa gurée tanyoe Teungku Abdul Aziz, insya Allah mungkin ulôn kana di Baitul Mal Aceh, Teungku Yusuf Kardawi kana di Baitul Mal Kota Banda Aceh, mungkin mulod ke depan, mungkin taduek leubeh rapi balek, leubeh jroh balek, insya Allah. Yang penting tanyoe, meunyoe kheun gurée-gurée tanyoe, siuroe beu-ék tapeugét saboh, walaupun nyan buet nyang paleng ubit. Dan siuroe beu-ék takeubah paleng ubit siuroe saboh, walaupun nyan buet ubit nyang paleng brok. Ya, meunan. Buet brok nyang paleng ubit. Siuroe tapeubuet saboh nyang gét, siuroe takeubah nyang brok saboh. Sigohlom bék sagai-sagai keutika gata tawoe bak Allah dalam keuadaan tapeubuet buet brok. Mungkin nyan sagai nyang dapat lôn tuan sampaikan. Teuntée saja meunaséh aneuëk yatim, saudara-saudara kamoe, aneuëk kamoe nyang ka hadir, karena neupeugah lé gurée-gurée geutanyoe, jamaah nyang na aneuëk yatim nyan jamaah nyang sangat beurkah. Dan neupeugah lé gurée geutanyoe, putaran umu geutanyoe 24 jeuem, putaran-putaran 24 jeuem, dan keutika na lam jamaah nyan aneuëk yatim, nyan jeuem putaran umu geutanyoe geupeudong lé Allah Taala. Maknanya peue? Deungon na aneuëk yatim nyoe, tasantuni aneuëk yatim nyoe, meutamah panyang umu geutanyoe. Ya, meunan. Amin ya rabbal alamin. Nyoe nyang dapat lôn sampaikan. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kami ucapkan kepada guru kita bersama, Abun Muhammad Yunus, yang telah memberikan wejangan nasihat kepada kita semua. Semoga ilmu dan wejangan memberikan pencerahan kepada kita bandum. Selanjutnya, santunan yatim piatu, maka kepada anak-anak kamoe.